Komandante Unidade Espesiál Polísia husu governu atu aumenta rekursu umanu iha PNTL. Komemorasaun aniversáriu Unidade Espesiál Polísia ba dala 16, Unidade Espesiál Polísia nafatin enfrenta obstákulu rekursu umanu, maibé ida-ne'e la hamate vontade espíritu membru sira-nia servisu, hodi garante ema hotu nia direitu no liberdade pás iha Timor-Leste. Nune'e Unidade Espesiál Polísia durante ne'e apoia seguransa ba eventu konferénsia internasionál sira iha rai-laran, no mós ba jogu CPLP ne'ebé halo iha estádiu foin lalais ne'e la'o ho susesu. Tanba ne'e, Komandante Unidade Espesiál Polísia, Superintendente Damião Correia, husu ba Komandu Jerál PNTL no Ministru Interiór atu kontinua kapasita membru sira, nune'e bele aumenta rekursu iha Unidade Espesiál Polísia, no mós hadi'a infraestrutura atu fasilita servisu Unidade Espesiál Polísia nian. Atu polísia nian ne'ebé perfeitu, sempre iha ninia limitasaun sira. Maibé ita-nia dezempeñu sei kontinua mantein no hasa'e kapasidade operasionál sira hodi hasoru dezafiu seguransa sira iha ita-nia komunidade. Ita bele konta ho determinasaun, sentidu misaun ne'ebé aas, espíritu sakrifísiu, dedikasaun no empeñu husi membru Unidade Espesiál da Polísia hotu-hotu atu apoiu no ezekuta lei no Konstituisaun iha ita-nia nasaun. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa afirma, sei esforsu halo kooperasaun ho parseiru internasionál sira, hodi fasilita treinamentu no formasaun ba membru Unidade Espesiál Polísia, hodi kombate krime terrorizmu no atu proteje entidade importante sira. Loron ha'u hakarak reafirma atu kontinua fó prioridades formasaun ba Unidade Espesiál ida-ne'e, ho kooperasaun hamutuk ho instituisaun nasionál sira no internasionál, hodi reforsa programa treinamentu espesífiku iha área sira hanesan orden públika, kontra terrorizmu, intervensaun tátika, sinotéknika, no proteje ba entidade importante sira. Formasaun no treinu maka'as baze iha Unidade Espesiál hodi bele sustenta kapasidade operasionál. Unidade Espesiál da Polísia mós realiza ona asaun formasaun sira, tantu iha territóriu nasionál no mós iha rai-li'ur. Konta mós ho apoiu husi parseiru sira ne'ebé ohin loron destaka iha Unidade Espesiál da Polísia, hanesan GNR husi Portugal, AFP husi Austrália, no mós apoiu sira seluk husi parseiru internasionál sira hanesan Xina, Koreia do Sul, Estadus Unidus da Amérika, Nova Zelándia, Indonézia. Tantu iha nivel formasaun no mós fornesimentu ekipamentu sira hodi kompleta misaun Unidade Espesiál Polísia ninian. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres promete sei moderniza infraestrutura atu fasilita Polísia Nasionál Timor-Leste nia servisu. Komandante Jerál ho Komandante Unidade temi kesan lubu boot ida, kona-ba oinsá ita atu kontinua profisionaliza Forsa Espesiál ida-ne'e, atu bele dezempeña ninia funsaun ne'ebé mak tuir duni lei no regras ne'ebé maka tau tiha ona. Tanba ne'e maka lori nonu governu konstitusionál nia naran, hakarak hato'o ba ita-boot sira katak governu kontinua tau matan ba ita-boot sira. Kontinua asegura ita-boot sira-nia infraestruturas, moderniza infraestrutura no ekipamentus, tau kondisoens ne'ebé mak di'ak para ita-boot sira bele hala'o servisu ne'e ho di'ak. Hodi nune'e bele hamutuk ho Estadu no governu atu dezenvolve rai ida-ne'e. Daudaun ne'e komponente Unidade Espesiál Polísia iha Batallaun Orden Públika, Korpu Seguransa Pesoál, Sinotex no IOD. João Carlos, GMN.